قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюнгю ваъзабыз болажакъ, Аллагь буюрса, къыямат гюнню гьалларыны гьакъындан. Бу гьакъда Аллагьу Таала Къуран аятында айтадыр: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. Ол къыямат гюн болгъан заманда биз о Аллагьдан къоркъгъанланы алып баражакъбыз, оьзлер ер юзюнде сойгъан къурбанларына миндирип. О амма гюнагьчыланы буса биз гьайдажакъбыз, юрютюп, сувсап этип, деп айтып, Аллагьу Таала Къуранында айтады. روي أن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، هل يذكر حبيب حبيبه يوم القيامة؟ Айшат разияллагьу ангьа анабыз бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сорагъан: «Гьей Аллагьны элчиси, къыямат гюн болгъан заманда дослар досланы, къурдашлар къурдашланы, ювукълар ювукъланы эсгережекми, ахтаражакъмы?» — деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам жавап бере туруп айта: «أما عند ثلاثة مواضع فلا», уьч ерде эсгермежек деп айта. «عند الميزان حتى يعلم إما أن يخف وإما أن يثقل». Шо мизан терезелер къурулуп, яхшы амаллары кёп гелермикен, яхшы амаллары аз гелермикен, яда яман амаллары кёп гелермикен, яда яман амаллары аз гелермикен, шуну гьакъындан билмей туруп, шу заманда да эсгермес деп айта инсан инсанны. «وعند طي الصحف إما أن يعطى كتابه بيمينه وإما أن يعطى كتابه بشماله». Дагъы да эсгермежек оьзюню китапларын, инбашыбызда малайиклер яхшы амалланы да, яман амалланы да язагъан шо китапланы къайсы якъдан берер экен, онг якъдан берермикен, яда сол якъдан берермикен деп айтып, шуну гьакъындан ойлаша туруп, инсан инсан ойлашмас деп айта. Ва дагъы да ойлашмажакъ инсан инсанны, Аллагьу Таала ол жагьаннемни чыгъаражакъ, арасат майдангъа гёрсетежек деп айта, арасат майданына инсанлагъа, махлукъатына, яратгъан бары да инсанлар болсун, жинлеге. Шо жагьаннемни гёрсетеген заманда, шону, шо заманда да шондан къоркъуп эсгермежек деп айта. Ва жагьаннем айтадыр: «Аллагьу Таала магъа уьч тайпа адам булан буюргъандыр. وكلت بمن دعا مع الله إلها آخر». Аллагьны къоюп, башгъагъа къуллукъ этеген адамны тутмакъ булан, шону жагьаннемге гийдирмек булан. Ва дагъы да Аллагьу Таала буюргъандыр зулмучуланы тутмакъ булан, шоланы ичине жагьаннемге гийдирмек булан. Ва дагъы да Аллагьу Таала буюргъандыр ахыр къыямат гюнге, гьисап-суалгъа инанмайгъан адамланы тутсун деп, шоланы жагьаннемге гийдирсин деп айтып. «فينطوي عليهم حتى يرمي بهم في غمرات جهنم». Шоланы барын да жыйып деп айта, жагьаннемни гийдирмей туруп, жагьаннемге гийдирежек. Ва жагьаннемни уьстюнде бардыр кёпюр, ол сырат кёпюрдюр оьзю де. Сырат кёпюрню инчелиги, назиклиги тюкден инчедир, назикдир. Ва оьзюню иттилиги къылычдан иттидир. Оьзюню де къармакълары бардыр ягъаларында. Ва инсанлар шо сырат кёпюрню уьстюнде юрюжек деп айта. Бирлери яшмы яшнагъай йимик, бирлери бир къатты ел йимик, бирлери чабып барагъан ат йимик, бирлери оьзлери чабып барагъан йимик. Ва бирлери болажакъ, юрюп барагъан йимик болажакъ. Амма бирлери буса сюйкеле туруп чыгъажакъ, амма бирлери буса сюйкеле туруп чыгъып болмай, шо жагьаннемге тюшюп гетежек деп айта. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «لما فرغ الله من خلق السماوات والأرض خلق الصور». Аллагьу Таала кёклени, ерлени яратгъан сонг, сурну яратгъандыр. Ол сурну да бергенди Исрафил малайикге. Ол Исрафил малайик бу сурну да авзуна салып, гёзлерин аршгъа багъып бакъдырып, къачан магъа буюрар экен деп айтып, Аллагьу Таала токътап, къарап токътагъандыр. О заман асгьабалар, Абу Гьурайрат сорай: «Гьей, я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, ол сур не затдыр?» — деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам жавап бере туруп айта: «قرن من نور». Ол бир мюйюздюр, нюрден этилген. О заман Абу Гьурайрат айта: «قلت يا رسول الله، كيف هو؟» Ол нечикдир, нечик бола, ону уллулугъуну гьакъындан сорагъанда. قال: عظيم دارة. Оьзюню уллулугъу, дёгереклиги уллудур. والذي بعثني بالحق نبيا. Мени герти пайхаммар этип йиберген алай Аллагь булан ант этемен. Ону уллулугъу, дёгереклиги уллудур, кёклер, ерлер чакъы, деп айта. Огъар ол сургъа уьфюрежек уьч керен. Биринчи уьфюрмеклиги болажакъ халкъны къоркъутмакъ учун. Ва экинчи уьфюрмеклиги болажакъ халкъны, инсанланы жанларын алмакъ учун. Ва уьчюнчюсю де болажакъ халкъны жанларын къайтып тиргизмек учун. Шо уьчюнчю гезик уьфюрген заманда шол ругьлар айланажакъ, кёкню, ерлерин толгъан жибинлер нечик айлана буса, шолай жибинлер йимик айланажакъ деп айта ругьлар. Оьзлени къаркъараларын тавуп, гьарисини танавундан табалакъ гирежек деп айта. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: أنا أول من تنشق عنه الأرض. Мен шо къыямат гюн чыгъагъан инсанланы лап биринчиси болажакъман деп айта. وفي خبر آخر, бир дагъы гьадисде айта. Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни де, Микаил малайикни де ва Исрафил малайикни де тюргюзген заманда, буланы уьчюсюн де йибережек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къабурну уьстюне. Оьзю булан Буракъ да болажакъ ва женнетден халатлар, тажлар да болажакъ. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам биринчи тирилген заманда, биринчилей къабурдан чыкъгъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Жабрайыл малайикге багъып айтажакъ дей: يا جبرائيل، ما هذا اليوم؟ Бугюн не гюндюр деп айта. فيقول له: هذا يوم القيامة. О заман Жабрайыл малайик жавап бере туруп айтар дей: бугюн къыямат гюн, гьисап-суалны гюню, къоркъувну гюню, этген затлагъа жавап береген гюн деп айтып. فيقول جبرائيل: يا جبرائيل, о заман айтар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: гьей Жабрайыл, ما فعل الله بأمتي؟ Не этди Аллагьу Таала мени умметиме деп айтып. Гёресиз, къардашлар, тувгъан заманда да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам умметин ахтара болгъан. Оьле турагъан заманда да умметин ахтара болгъан. Тиргизеген заманда да бизин ахтара, къардашлар. فيقول له جبرائيل, Жабрайыл малайик айта: أبشر, сен сююн, сен сююн, فإنك أول من تنشق عنه الأرض. Сен биринчи ер юзюнден чыкъгъан, ерни ярып чыкъгъан биринчи сен деп айтып. وروي عن أبي هريرة أنه صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يقول: يا معشر الجن والإنس، إني نصحت لكم، فإنما هي أعمالكم في صحفكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله تعالى، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Абу Гьурайрат айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда: гьей инсан, гьей жинлер, гьей инсанлар, сиз бугюн сизин этген амалларыгъыз язылгъан китапларыгъыздан бир яхшылыкъ тапсагъыз, сиз Аллагьгъа макътав этигиз. Амма шол китапларыгъыздан яманлыкъ тапсагъыз, оьзюгюз напсыгъызгъа тюгюл эсе айып этмегиз, оьзюгюз напсыгъыздан тюгюл эсе гёрмегиз деп айта. Негер мен сизге насигьат этген эдим, пайхаммарлар йиберген эдим, алимлер йиберген эдим, шолар сизге динни англатгъан эди. Амма сиз этмеген бусагъыз, оьзлеригизден айып гёрюгюз деп айтып, Аллагьу Таала айтадыр къыямат гюн болгъан заманда. وقال مقاتل بن سليمان, Сулейманны уланы Макъатил айта болгъан: تقف الخلائق يوم القيامة 100 سنة لا يتكلمون. Къыямат гюн болгъан заманда махлукъат, инсанлар, жинлер токътажакъ о Арасат майданда сёйлемей туруп, 100 йыл токътажакъ деп айта. Ва дагъы да 100 йыл токътажакъ къарангылыкъда, гьайран болгъан гьалда. Ва бир дагъы 100 йыл токътажакъ тыгъыслыкъда, терге батып, бир-бирине эрише туруп. Шол къыямат гюн болажакъ 50 000 йыл, юрюлежек бизин йыллар булан. Амма герти бусурман адамгъа, герти кюйде ислам динни юрютген адамлагъа, намазын толу кюйде къылгъанлагъа, закатын толу кюйде чыгъаргъанлагъа, оразасын, Рамазан айны оразасын толу кюйде тутгъан адамлагъа шол къыямат гюн оьтежек, бир енгил борч намазын кютген йимик гетежек деп айта. وقال صلى الله عليه وسلم, айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир дагъы гьадисинде айта: لا تزول قدما عبد حتى يسأل عن أربعة أشياء. Бусурман къулдан таймас деп айта, шу дёрт затны гьакъындан сорамай туруп. عن عمره فيما أنفاه. Оьзюню оьмюрюню гьакъындан соражакъ. Шу оьмюрюн къайда харжлады деп айтып, къайда йиберди деп айтып. Ва дагъы да соражакъ: وعن جسده فيما أبلاه. Оьзюню чархын не затгъа къоллады? Аллагьу Таала айтагъан кюйде юрюдюмю? Яда напсы айтагъан кюйде этип, сюйген кюйде туруп айландымы? Шуну гьакъындан соражакъ. وعن علمه فيما عمل به. Илмусун охугъан заманда илмуну булан пайдаландымы? Охугъан илмусу булан амал этдими? Шуну гьакъындан да соражакъ. Уялып токътадымы? Яда айтмай халкъгъа гертини токътадымы? Шуну гьакъындан соражакъ. وعن ماله, дагъы да малыны гьакъындан соражакъ. من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Шу малын къайдан къазанды экен деп айтып. Къайдан къазангъансан? Гьарамдан къазандынгмы? Гьарамдан къазандынгмы? Гьарамгъа харжладынгмы? Гьалалгъа харжладынгмы? Шуну гьакъындан да соражакъ. فقد روي في حديث, бир дагъы гьадисде эсгериле, жагьаннамны гьакъындан сыпатлай туруп: إن جهنم سوداء مظلمة لا ضوء لها ولا لهبا. Ол жагьаннам, ол бек къарангы жагьаннамдыр. Оьзюню яллайгъан отунда ярыгъы ёкъдур деп айта. Ол жагьаннамны етти къапусу бардыр. Гьар къапусуну да 70 000 таву бардыр деп айта, гьар къапуда. 70 000 тавуну ичинде де бардыр 70 000, гьар тавда да бардыр 70 000 къол бардыр. Гьар къолну ичинде де бардыр деп айта, 70 000 ярыв бардыр. Гьар ярывну ичинде де бардыр 70 000 къоллар бардыр, чонкълар бардыр. Гьар чонкъну ичинде де бардыр деп айта 70 000 къалалар. Гьар къаланы ичинде де бардыр 70 000 уьйлер бардыр, жагьаннамдан этилген. Ва гьар уьйню ичинде де бардыр 70 000 йыланлар, акъраплар. Гьар акърапны да бардыр деп айта 70 000 къуйругъу. Гьар къуйрукъну да бардыр 70 000 инеси бардыр. Гьар инени де 70 000 тюрлю агъусу да бардыр деп айта. Шол жагьаннамны къыямат гюн Арасат майдангъа гёрсетген заманда эки де махлукъгъа, жинлеге де, инсанлагъа да, гьариси: «Гьей Есим Аллагь, шундан мени сакъла». وروى مسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يؤتى بجهنم يوم القيامة لها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бу жагьаннамны гьакъындан сыпатлай туруп, гьадисин айтагъан заманда, ол жагьаннам къыямат гюн, ол жагьаннамны болажакъ 70 000 шынжыры. Ол гьар шынжырын да 70 000 малайик тутажакъ деп айта. Бугъавлары болажакъдыр. Шо гюнагьчыланы, жагьаннамгъа тийишли адамланы шо бугъавлары булан чырмап, жагьаннамгъа шо малайиклер ташыжакъдыр. وفي حديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам жагьаннамны сакълайгъан забаният малайиклени гьакъындан сыпатлай туруп, эсгерген заманда Къуран аятны гелтирип айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. غلاظ شداد. Ол забаният малайиклер, жагьаннамны ичинде Аллагьу Таала ишлер буюрагъан, олар бек грубый, бек къуватлы малайиклердир. Оланы гьар бириси оьзюню инбашындан, бири инбашындан бири инбашына юрюгенче бир йыл юрюмекни мезгили бардыр, шолай уллудур. Гьарисини къуваты бардыр деп айта, къолундагъы токъмакълар булан, эгер тавгъа, бир тавгъа уруп къойса, бир чанг гесек этип къояр эди деп айта. Ва шолар жагьаннам ичинде бир ургъан заманда 70 000 чонкъ этедир жагьаннамны, о жагьаннамны ичиндегилеге азап берилеген. وأما قوله تعالى: عليها تسعة عشر. Аллагьу Тааланы сёзюн айтып гелтире бу китапны еси, ол забаният малайиклер 19 бар деген. Онундан мурат деп айта шу малайиклени уьстдегилери, башчылары деп айта. Амма Аллагьу Тааланы шу жагьаннамдагъы забаният малайиклени санавун бирев де билмейдир Аллагьдан къайры деп айтып, Къуран аятны гелтире. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يعلم جنود ربك إلا هو. Ол Аллагьу Тааланы аскерини санавун бирев де билмейдир, ол Аллагьдан къайры. وسئل ابن عباس رضي الله عنه عن سعة جهنم فقال. Ибну Аббасгъа бу жагьаннамны эркинлигини гьакъындан, уллулугъуну гьакъындан сорагъан заманда, Ибну Аббас айтгъан: «Аллагь учун, мен билмеймен нечик экенни ол, Амма магъа етишди, магъа гелди шону эркинлигини гьакъындан, шону ичиндеги забания малайиклени бир къулагъындан бир къулагъына ерли, шу елкесинден табалакъ юрюйген мезгил 70 йыл юрюмекни мезгили бардыр деп айта. وأنها تجري فيها أودية قيح ودم. Ол жагьаннемни ичинде бардыр оьзенлер. Оьзюню къолларыны ичиндеги, къолларыны ичинде оьзенлер бардыр, иринден ва къандан этилген. Бирдагъы гьадисде айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо дюньядагъы от, ол жагьаннемден бир 70 пай этип, шондан бир пайыдыр деп айта. О заман асгьабалар сорагъан, шо лап уллу от да шолаймы деп айтып. Лап уллу от да шу дюньядагъы жагьаннемни ичинден 70 бёлген заманда бир пайыдыр деген. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, эгер жагьаннем агьлюлени, жагьаннемни ичиндеги адамны бир къолун, бир гесегин дюньягъа чыгъарып къойса, шо къолдагъы, шо гесекдеги иссилик савлай дюньяны яллатып къояр эди деп айта. Ва дагъы да шо жагьаннемни ичиндеги малайиклени бирисин дюньягъа чыгъарып, инсанлагъа, махлукъатгъа гёрсетсе деп айта, шону гёрген чагъы адам бары да оьлер эди деп айта. Шоланы ачувланмакълыгъындан Аллагьу Таала оьзлеге берген. Шолардан къоркъмакълыгъыны гьакъындан. وروى مسلم وغيره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان جالسا مع أصحابه. Бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалар булан бирче олтуруп тура эди дей. Олтуруп турагъан заманда бир авур зат тюшген заманда нечик тавуш эте, шолай тавуш эшитген асгьабалар да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалагъа багъып айтгъан, сорагъан: «Билемисиз, не тавушдур шу, не затдыр?» — деп айтып. О заман асгьабалар айтгъан: «О Аллагь да, ону элчи Пайхаммар да бек биле», — деп айтып. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Бу бир 70 йыл алда жагьаннемни ичине ташлангъан отдур, ташдыр. Гьали етишдирген», — деп айта, тюбюне багъып. وكان عمر بن الخطاب, Умар асгьаба айта болгъан: يقول: أكثروا ذكر النار، فإن حرها شديد. Сиз жагьаннемни кёп эсгеригиз, ону иссилиги гючлюдюр, ону теренлиги йыракъдыр, ону чонкълары темирден этилгендир деп айта. وكان ابن عباس айта бола: يقول: إن النار تلتقط أهلها كما يلتقط الطائر الحب. Ол жагьаннем, жагьаннем агьлюлени ютадыр, жымчыкъ бюртюкню нечик ютамса, шолай ютадыр деп айта болгъан. وسئل, Ибну Аббасгъа бир дагъы гезик сорар деп айта асгьабалар шу Къуран аятны гьакъындан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. Ол жагьаннем, олар жагьаннемни гёрген заманда, жагьаннем оланы йыракъдан табалакъ гёрген заманда, ол адамлар эшитежек ол жагьаннемни ачувланмакълыгъын ва жагьаннемни тыныш алагъан кююн эшитежек деп айта. О заман асгьабалар бирисилер сорагъан: «Жагьаннемни гёзлери бармы дагъы?» — деп айтып. О Ибну Аббас айтгъан: «Бар», — деп айтгъан. Сиз эшитмегенмисиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин? «Ким мени ялгъан этсе, шол адам жагьаннемни гёзлерини алдына оьзюне ер онгарсын», — деп айтагъан. Къайтарып шу аятны охугъандыр дей. Къыямат гюн болгъан заманда ол жагьаннемни бойну болажакъ деп айта, узун, халкъгъа гёрсетеген, оьзюнде эки гёзю бардыр ва тили де бардыр, оьзю булан сёйлейген. Ол жагьаннем айтадыр: «Магъа Аллагьу Таала бугюн буюргъандыр Аллагьдан къайры башгъа затгъа къуллукъ этегенлени алмакъ булан, ютмакъ булан». Ол жагьаннем агьлюлени о жагьаннем гёредир. Кёкде учуп барагъан жымчыкъ жабардагъы бюртюкню нечик гёремсе, шолай гёредир деп айта. Дагъы да бу жагьаннемни гьакъындан сыфатлай туруп, мизан терезелени гьакъындан сыфатлай. وأما صفة الميزان, мизан терезени сыфаты деп айта. فقد ورد في الحديث, гьадисде гелген: إن كفة الحسنات من نور. Оьзюню чашкасы болажакъ яхшылыкъ амаллар салагъан нюрден этилген. Амма яманлыкъныкилери салынагъанлар буса бир къарангылыкъдан этилген чашкасы болажакъ. وروى الترمذي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: إن الجنة توضع عن يمين العرش. Женнет болажакъ аршны онг ягъында. Амма жагьаннам буса болажакъ ол аршны сол ягъында. Ол мизан терезелени яхшылыгъы болажакъ ол аршны онг ягъында. Ва амма яманлыкъланы оьлчеген чашкасы буса болажакъ сол ягъында. فتكون الجنة المقابلة الحسنات. Женнет буса ол мизан терезелени яхшылыкъ янына, къаршысына болажакъ. Ал жагьаннам буса яманлыкъланы салагъан чашасыны къаршысына болажакъ. Ол дюньяда весалагъа салгъан заманда весаланыки авур яны тюпге геледир. А енгил яны уьстге багъып багъадыр. Амма къыямат гюнюндеги мизан терезелени весалары буса, олар яхшылыкъ яны оьрге багъып багъажакъ, а енгил яны буса тюпге багъып гележек деп айта. وكان ابن عباس رضي الله عنهما айта болгъан, يقول: توزن الحسنات والسيئات في الميزان له كفة ولسان. Ол мизан терезени эки чашкасы бардыр, яхшылыкъгъа да, яманлыкъгъа да оьлченеген. Тили де бардыр деп айта болгъан. وكان يقول: إذا أراد الله وزن أعمال العباد فقلبها أجساما فيزنها يوم القيامة. Аллагьу Таала шо яхшылыкъ амалланы оьлчеме сюйген заманда яхшылыкъларын бир къаркъалагъа айландырып, шолай оьлчежек деп айта. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: Аллагьу Таала бары да пайхаммарлагъа оьзюне дюньяда бир керен дуасына жавап береген дуалар бергендир. Бу бары да пайхаммарлар оьзлени дуасына дюньяда къоллагъандыр. Амма мен къыямат гюн ахыратгъа къойгъанмандыр. Мени умметиме шафаат этмек саялы къойгъанмандыр деп айтгъан. Аллагь насип этсин, я Аллагь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шафаатын Аллагьу Таала айтагъан кюйде юрюмеге, жагьаннамдан Аллагьу Таала арек этсин, женнетлени берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа, жаназа намазы.